Wel, dan ni yma yn Nant Gwrtheirn. Ond ydych chi'n gwybod pwy oedd Gwrtheirn? Wel, mi wna i ddeutha chi. Ychydig dros 1,000 o flynyddoedd yn ôl, roedd yna dair cenedl yn byw ar yr ynysoedd yma. Y Gwyddelod draw yn Iwerddon, y Pictiaid yng Ngogledd yr Alban, a'r Brythoniaid yng Ngweddill Ynys Prydain. Gwrtheirn oedd brenin y Brythoniaid, ac roedd Gwrtheirn yn teimlo dan bwysau gan bod y Gwyddelod a'r Pictiaid yn ymosod ar ei diroedd o. Felly dyma fo'n gyrru neges yn gofyn am gymorth i'r cyfandir. Ac gafodd ei alw ei ateb gan genedl Almeinig o'r enw y Saeson. Dau frawd o'r enw Horsa a Hengist oedd arweinyddion y genedl hon. A daethant ar ei llonga gyda byddin i ymladd yn erbyn gelynion Gwrtheirn. Roedd yr ymgyrch yn llwyddiant, ac fel arwyddo ddiolch, rhoddodd Gwrtheirn ynys Thanet i'r Saeson, ynys fach ym Mhendraw Caint. Nath yr heddwch ddim para'n hir iawn, bydd yr Gwyddelod a'r Pictiaid ymosod unwaith eto ar diroedd Gwrtheirn. A dyma Horsa Hengist yn cynnig estym cymorth unwaith eto ar yr amod i bod nhw'n derbyn mwy o dir. Doedd cynghorwyr Gwrtheirn ddim yn rhy hapus efo hyn, a rhybuddio nhw y brenin i beidio bod yn rhy hael i groeso i'r newydd o fodiaid. Ond oedd gan y brenin fawr o ddewis. Roedd yn rhaid derbyn y telera, a cyn pen dim roedd y Saeson yn berchen ar gaint i gyd. Digwyddodd hyn dro ar ôl tro, a tyfodd diriogaeth y Saeson yn fwy ac yn fwy. Ac un noson wedi brwydr fuddugoliaethus arall yn erbyn y Gwyddelod, mi estynodd y brodyr Horsa Hengist wahoddiad i Wrtheirn a'r Brythoniaid i ddod am wledd mawr i ddathlu. Ac fel arwydd o gyfeillgarwch, fe osodwyd nhw i gyd i eistedd Brython a Sais, Brython a Sais bob yn ail. Ac wedi rhai oriau o ddathlu'n llawen, dyma Hengist yn sefyll ar ei draed a gweiddi rŵan! Ac ar hynny, dyna'r Saeson i gyd yn tynnu cyllill allan o'i sanna ac yn trywannu y Brython i'r chwith iddyn nhw. A dyma ladd pob un o'r Brythoniaid heblaw am Gwrtheirn. Bydd yn y wadal i Wrtheirn fyw, ond iddo roi rhan helaeth iawn o'i dir iddynt, rhan mawr iawn o ddwyrain yr ynys. A byth ers hynny, rydym yn cofio'r noson honno fel brad y cyllill hirion. Wel, dihangodd Gwrtheirn i orllewin yr ynys i gader nid heryri. A phenderfynodd godi caer iddo ei hun ar fryn cadarn fel cuddle saff. Dechreuwyd ar y gwaith adeiladu, ond ers yn dod i bawb, roedd y walian dymchwel bob nos ac roedd yn rhaid dechrau o'r newydd bob bore. Gofynodd Gwrtheirn wrth i gynghorwyr am be i wneud, a dydodd un oedd nhw. Rhaid i ni ddod o hyd i fachgen ifanc heb dad a'i ladd fel aberth ar ben seiliau'r gair, a bydd hynny'n siŵr o fendithio'r gwaith. A chyda pawb yn cytun, eithant i Forganwg a dod o hyd i fachgen ifanc heb dad o'r enw Emrys, a'i hebrwng i'r castell i'w ladd. Ond dyma'r bachgen yn protestio. Dydy lladd fi ddim yn mynd i newid unrhyw beth, gadewch i fi fynd. Dwi'n gwybod pam bod y walian dymchwel bob nos. Fedra i ddangos i chi. O'r gorau, medda Gwrtheirn, a dyma Emrys yn ei harwain, ei ochr bryn, ei ogof tywyll tyfn, ac yn ei harwain i fewn i'r ogof, i ben draw'r ogof. A be welson nhw yno ym mhen draw'r ogof, oedd dwy ddraig anferth yn ymladd i gilydd, un yn goch a'r llall yn wen. Roedd y dreigiau mor anferth a'r ymladd mor ffyrnig
nes bod yn achosi'r bryn I ysgwyd. Dyma ydy achos bod eich waliau chi'n dymchwel bob nos, meddai Emrys. Mae'r ddrau goch yn cynrychioli'r Cymru, a mae'r ddrau gwen yn cynrychioli'r Saeson. Ar hynny, dyma'r ddrau goch yn rhoi brathiad marwol i'r ddrau gwen. A dyna ddiwedd ar yr ymladd, ac ar ôl hynny, medrodd gwrtheir yn adeiladu I gaer ar ben y bryn. Ac hyd heddiw, enw'r bryn yna ydy Dinas Emrys. Wel, beth bynnag I chi am hynny? Doedd gwrtheir yn heb allu amlacio'n hir iawn yn ei gaer newydd, cyn bod y Saeson yn curo ar y drws ac am ei waed o. Roedd rhyw broffwyd wedi rhagweld byddai gwrtheir yn ddim yn marw mewn ffordd naturiol. Ac yn wir I chi, roedd rhai yn deud bod y ddaear wedi agor o dan ei draed o a wedi lyncu fo. Eraill yn deud bod yna fflam anferth wedi dod lawr o'r nen ac yn ei daro fo. Ond mae eraill yn deud iddo ddod yma I nant gwrtheir ac i'r graig fyny fanna. Ac y Saeson ar ei sodla fo, dyma gwrtheirn yn mynd i ben y graig, ac yn llamu oddi arno fo, a neidio mewn i'r môr hewllyd. Ac hyd heddiw, enw'r graig yna ydy Carreg Llam, ac enw'r dyffryn yma ydy Nant Gwrtheirn.